Nos tin ku bai lesa e vonnis eksakto ainda pa ègt pa ègt ripará i lesa i analisá pakiko e desishon ei a wòrdu tumá. Naturalmente bo ta kontento komo defensa ku tur redukshon ku bin aserka, pero di otro banda tòg un tiki ménos kontento ku e echo ku hopi di di sierto ponensianan ku a wòrdu tresido dilanti a wòrdu barí fo'i mesa. Manera ku señor Cruz a bisa un tiki kòrt dor de bògt, pero di otro banda nos tin ku ègt bai lesa e vònes ainda. E tin un par di página i pa nos evaluá tambe e momento ei si tin kamindanan pa kana ainda. Bo promé sentimentonan pa lokual ta eventual kaso den Hoge Raad, bo ta mira kisas tòg algun espasio pa esaki i esaki ta un kaminda basta largo tambe pa kana. Wak, kasashon ta ègt algu hopi formalistis, ta hopi yuridis, hopi bo tin ku wak prosedura, kosnan asina. Ta mucho prematuro pa awoki mi duna un conclusie riba esey, kico ta standpunt, si nos ta kere cu tin puntonan valido pa haci esey. Ta, mi no sa. Mi, e vonnis a wordo presenta na un forma verkort, hopi lihe, cual ta normal pa comprende, pero nos tin cu echt sinta lesa y analisa y wak si nos tin suficiente pa sigui e procedura ey. E ta un alivio, un consuelo kisas cu toch a pesar di e sentencia bo cliente ta keda riba vrije voet? Mi ta kere sigur ku si i nos no a spera nada ménos, pasobra manera ku esei si Hof a bisa nada no a kambia desde e promé instante i e desishon di awe no ta kambia nada pa ku esei. Ke men nos ta tòg basta optimista ku e parti ei lo no a wòrdu konsedí na Ministerio Públiko. E kaso di e ondernemingsrecht ta sigui tòg apesar di tur esaki? Sí, sigur. Si mi no ta erá ta pará pa e luna aki, mi no sa e fecha eksakto for mi kabes. Pero souiso e caso ta sigui, un no tin nada ke ber directamente cu otro, anke ta mara na otro si. Pero e ta cambia e perspectiva y e panorama di e onderneming si, sigur cu si, e tin su influencia.